O, ih hnoi maaih ziangh hoc ndau wuov daaih zoux norm nyungc zeiv an naaiv bun mv gaengh haih longc iPhone fiev Janx-Lauv nzaangc wuov deix, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'yietv daaih mbuo oix zuqc, hnangv mbuo longc Janx-Lauv, fiev Janx-Lauv nzaangc oc, longc iPhone fiev Janx-Lauv nzaangc. Mv gorngv iPhone 4, iPhone 5, iPhone 6, iPhone 7. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bieqc naaiv App Store naaiv ndaangc mingh oc. App Store liuz yiem naaiv gu'nguaaic naaiv search naaiv mbuo fiev Lao Keyboard. Naaiv ninh bun camv nyei, ninh bun camv norm nyei, mv baac ndau wuov yiem naaiv norm nyungc zeiv naaiv yie mbuox mienh gorngv heuc mbuo oix zuqc longc naaiv Studio Key, Lao Keyboard norm oc. Dongh ih zanc norm mbuo yietv nuqv liuz naaic, naaiv gu'nguaaic daauh kang naaiv ninh fiev jienv SK, SK naaic Studio Keyboard naaic aqv, mbuo ziouc install norm. Mbuo zuqc zuov dangh ninh install jienv liuz, mbuo cingx daaih mingh aengx mingh zoux diuh nyungc oc, aengx zuov dangh oc. O, nzunc ndongc naaiv lauh laeh. Ok, ninh ndau wuov install jienv aqv. Ninh install jienv ninh gorngv heuc meih koi nor, meih koi daaih. Mv baac meih mv gaengh haih mborqv ndau wuov naaiv ga'ndiev naaiv mv gaengh maaih wuov Janx-Lauv nzaangc, kungx maaih Faa^lang nzaangc hnangv oc. Hnangv mbuo maaih Janx-Taiv, hnangv ih zanc nor zoux oc, mbuo daaih zuqc bieqc Apple Store naaic mingh lorz Janx-Taiv. Mv baac Janx-Lauv nyei yie mbuo oix zuqc ganh install ga'hlen liuz, aav dangh mbuo cingx daaih aengx dorh bieqc ninh system. Hnangv naaic yiem naaiv gu'nguaaic mv deix naaiv ninh gorngv naaic gaax mbuo oix longc, mbuo kuaaiv nzaangc benv naaic mbuo oix longc haaix nyungc ga'naaiv sic. สมมุติ naaiv mbuo longc ih zanc norm sic naaiv oc, yiem gu'nguaaic buatc ninh fiev jienv ndau wuov mbuo aqv. Mv nzunc hnoi mbuo aengx nzuonx wuov setting, nzuonx naaiv daaih mbuo mingh setting wuov. Bieqc setting mingh, mv nzunc hnoi mbuo mingh naaiv ga'ndiev naaiv general, general liuz mbuo bieqc ndau wuov keyboard, mbuo mingh zatv naaic keyboard naaic. Mv nzunc hnoi yiem naaiv gu'nguaaic keyboard norm mbuo aengx zatv nzunc ninh. Liuz mbuo mingh add new keyboard. Add new keyboard liuz mbuo yietv njiec naaiv ga'ndiev Google naaiv oc, mbuo ziouc buatc naaiv Studio Key aqv. Mbuo yietv zatv liuz ninh, ninh tiux faaux gu'nguaaic mi'aqv. Mv nzunc gu'nguaaic naaic ninh maaih Faa^lang nyei keyboard caux Studio Keyboard Lao. Duqv oc, ninh bieqc mi'aqv oc. Mv nzunc hnoi mbuo hnangv mbuo oix mborqv ndau wuov nzaangc lorz haaix, mbuo daaih seix mangc gaax oc. Se gorngv ninh cuotv nyei nor ok lorqc. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo buatc naaiv ninh ga'ndiev naaiv ninh aengx ganh cuotv norm global naaiv oc, bun mbuo global naaiv mbuo yietv caa naaiv liuz, ninh ziouc benx Janx-Lauv nzaangc cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo ziouc fiev duqv oc, mbuo fiev สบายดี nor oc. Ninh ziouc cuotv daaih oc. Liuz se daaih hnangv nor, mv baac mbuo ganh hoqc longc oc. Maaih naaiv plus naaiv, plus naaiv se ninh zoux daaih bun mbuo gorngv fiev nzaangc hlo ni, hnangv nor ni, naaiv mbuo fiev benx title hnangv ih zanc nor mbuo ih zanc buatc naaic สบายดี ninh hlo mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo aengx daaih fiev ndau wuov ga'ndiev wuov diuh nzaangc, ga'ndiev wuov diuh nzaangc nor ninh se daaih aengx gauh faix aqv oc. Ninh mv zeiz, ok. Naaic mbuo ganh hoqc longc oc. Se norm nyungc zeiv naaiv zoux nzengc njiec mbuo naaiv bun mienh camv gorngv duqv hiuv, gorngv wuov longc iPhone nyei mienh mv baac haih fiev duqv Janx-Lauv nzaangc aqv. Laengz zingh.